shitload of medicine and die. Shit big, dude. Missed that one. Huh? Fuck. Get out. I know, it looks really hard. Yeah. Because you have a lot of those balls with spikes, you know? Yeah, yeah. Sea urchins. Yeah. Tô. Já tô cá embaixo. Oh. Ixi. Dude, way to say shit. Tô cá bem firme, ah, tô com o quê, quebrão? Quebrão, tudo. Já enfrutei. Já enfrutei. É, já enfrutei. Yeah. Olha, tem vespanhas, onde está? Shit.
no! Fuck! Greed!
See that?